ini aku bakal bikin top 10 favorit squishy. So kalau kalian mau tahu video aku bakal kayak gimana, let's get started. Untuk top ke 10 aku punya squishy ini tuh yang mini donat yang warna oranye. Next, untuk yang ke 9 aku suka sama squishy ini tuh tapi barasan sendal tapi fit. Next, untuk yang ke-8 aku suka sama squishy ice cream ini. Untuk yang ke-7 aku punya ini itu ada tagnya, itu dimsum gitu. Ini yang kayak gini. Next, untuk yang ke-6 aku suka sama squishy ini. Next, untuk yang ke-5 aku suka sama squishy ini tuh mini onsen ban. Next, untuk yang ke-4 udah masuk tepat loh. Untuk yang ke-4 aku lagi suka banget sama squishy ini. Maaf kalau kalian gak suka suara packaging squishy-nya, crispy-nya gitu. Ini gak crispy sih, kayak suara plastiknya gitu, karena ini beda gitu, plastiknya beda, ini belakangnya. Next, tuh yang ketiga aku suka sama squishy Benbedan. Maaf juga agak fokus ya. Next, masuk tab yang kedua. Untuk tab yang kedua aku suka sama ini. Itu tadi cackerel. Ini belakangnya. And tab yang pertamanya aku suka sama squishy jing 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 jing. Ini dia, aku suka sama squishy sawi ini karena dia super slow rising bang. Lihat, kalau kalian bisa lihat ya, keslowannya itu super slow banget. And segitu aja video dari aku. Jangan lupa untuk please klik like, comment down below, share video ini ke teman-teman kalian. And yang paling penting adalah subscribe to my channel. And bye, see you in my next video. Bye bye.